Nabonchauvin hiche channel hin ve ho jouse Elgou Len in lemna kahin bol kit uvin. Tuni kho hin nao suhlhah abortion hi Christian te tahsan toh akikalna ipi um em? Christian te in bol thei ham, bol mo ham? Abortion hi bol thei ham, bol mo ham? Ti chungchanga video ina sem diu. Hiche khel lam kit na jong chu nao nei theina i naobu khatan hiche eihon i control jiu, lou lai i neh jiu, birth control i bol jiu ho. Hitobang ho jong hi Christian te hinkho mandan toh kitoh hinam? Hiche ho hi tuni kho a video ina sem diu hintin. I gamsung le i namsung uva adia tulai abortion bol a itia nao anei ham, itia nao avop ma, abortion itia bol ham, kihe talou. Mihem hinkho Pathen in a-oi sunga naocha melhoi tah ding apeh man theilou soh jong atama tam jeng ti ho jong aumin, adia khangthah nungah gollhang ho dinga hiche hi video hi phachom lheh dingin igingchauvin phatecha hin ngaicheh ding ikitem uvin ahi. Akhatna a isei nom u chu akicheh jep theina dingin ni in hom khen u hiten, nao suhlhah abortion hi Christian tahsan toh akikalna ipi um em tia houlim u hitin, anina dinga chun chutoh kisamkai mama naobu khatan eihon birth control ibol ji pau hiche ho jong hi ina sei diu hintin. Abortion chungchanga hi ivetna le hin chi kinelna bou tamna tampi jong ahi thou nan, hiche hi mi tampin asei chen hahsa mama thil khat jong chu ahin. Genesis bung 1 chang 21 lang chu isim a le hin Pathen thilsem ho hi pung dinga asem hi dan akimu ahi. Genesis bung 1 chang 21 chu ga sim leu hen, ve leu hen. Pathen in twi lah a cheng din ganhing len tahtah ho le adangdang ganhing tamtah asemin, akijot lena uva twi akidil chet chut jin, chule alha lengthei vachate aloi loi jin asemdoh e, aphat dan Pathen in amudoh tai. Abonchauvin Pathen in phatthei aboh in, hingphauvin, pung un, twi khanglen le twi lah jouse dimset uvin, chule vachate jong leiset a pung uhen ati. Hichun jan akichai jin jingkah ahitan, ni nga alhing tai. Pathen in leiset in ganhing len le neo, ina vah thei le gamla a lha ding, kichem thei ding hin sepdoh hen ati le asei bangin aum tauve. Hiche hi Genesis sunga Pathen in thilsem akhohsah dan ho jong gancha chunga jong kimu ahi. Medical science in ahetdoh khat chu ahile, chapang anu naobu sunga um chu lhakhat le alang, lhakhat le akeh alhin tengle alhuh a thil hettheina, brain wave activity anei panin, lha 3 alhin tengle pamlama khohet theina, external stimuli kiti hi anei pan uve atiuvin ahi. Hiche pansah a hi abang khat chun, chapang lhakhat le akeh lhing nailou chu kisumang jongle mihem hi nailou hin akhoh poi iti kit uvin ahi. Ahinlah Bible in naosen anu naobu sunga um jong chu mihem ahi dan hi nasatah in aseisoh kei kit tan ahi. Psalm number 139 chang 13 a pat a 15 lang chu ivetna le hin, kahal sese a neisemdoh, kanu oi sunga neijop matsoh ahi bouve, ginpen ding nahi jal in kavahchoi e. Chuteng tahle, nabolchan kidan ji le datmo um kalunggil in kahe, kagu kachang kisemdoh chun kanu oi sunga kitup keijin eikijop man in, hetthei louva kahung khandoh chun naobu a kaum nahe jinge, atin ahi. Chukeu seh chu hilouvin, Jeremiah bung 1 lang chu ivet kit na le hin, naobu a kagondoh masanga kageltohsa, napenlhah masanga namtin vaipi henga themgao dinga kalhendohsa nahitai, ati. Chuteng tah Exodus bung 21 chang 22, 24 ti ho jong hoitah a kichen ahi. Bible in jong ahil ahi, asei ahi. Tulai hin, Numei le pasal kah a jon thanhoi jeh a, numei nao vop a kicheng dinga akideito lhon lou jeh a nao kisuhlhah jong atam atam jeng ahi. Nao suhlhah abortion hi tolthat ahi ti hi achomlam pen a iseidoh nom ahi. Ajeh chu Pathen in ahinkho asempeh chu alhunna ding chan kilhunsah lou, kilhunsah talou tina hijeng ahi. Hijeh a chu ipi dinmun hijongle nao suhlhah hi tolthat ahin, Christian te dinga bol lou hel ding ahi. Chule bol louna tei dia jong numei le pasal kah a jong hinkho theng man ngai ahi. Koitabang tuni kho hin ana bol kha jong i um maithei u. Ahilouva le ana bol kha aum a ahilou jongle midang abol dinga ana seipeh kha aum ta jongle Pathen masanga chonse kisah ngaidam jong thum kit nalai ding. Nao suhlhah abortion kiti hi lou medicine jat chom chom tulai khantou dungjuia aum tan, alou neh ding asuhlhahna ding aum e ti mana chu mo bol bol jing thei ahilou dan chu ihesoh kei tauvin. Pathen in mihem hi ahal sese a eigon u ahitan, hiche a hi ipi hung hi ding ahetsoh kei. Hiche ahalse neocha khat chu asumanga ipan uva le chun eiho Pathen thilsem sumang ihiuvin. Kho hetheilou naosen chu kisumang jong ipi khoh ding ham ti lunggel le lungput inei jiuvin, hiche hi dih behseh lou ding Christian hinkho toh akito tah sanga akito louna joh atam atam jing ahi ti jong hi itahlang nom uvin ahi. Tulai in nungah gollhang tampi in jon thanhoi imang uvin, aphat lou changa sexual imang uvin, ibol uvin, hitichun igai uvin, nao nei dinga ium tauvin, nao ivop tauvin, ahinlah chapang chacha nahi nalai ji, ihi nalai ji u ham. Akicheng dinga jong kiphalou lai ahi jeh ham khat na chun, kichen sangin tin, agu a nao abortion tampi bol umin. Ahilouva le nala dung, dustbin dung pova nao gu a paimanga namse dehduh, ahilouva le nao ka ogin po kija a gavet uva naosen athi mat deh dan um ti ho jong atam atam. Hitobang ho chu aphat lou chang abortion bol, aphat lou chang nupa hinkho mang, sexual hinkho mang, hiti ho a kona ahi jin, hiche ho chu Pathen thilsem ahina ding banga vengtup lou ho ihiuvin, hiche a chu Pathen douna chon ihiuvin, chonse chungnung pen kihi ji ahi, ti hi itahlang nom uvin ahi. Vetsahna in, for example in, nadongmapa ham khat, nadongmanu ham khat toh hinkho nomtah namang lhonin, nao nei thei dingin, nao apha he, nao accidentally navop lhon tai. Suhmang sanga nei mama chu phajo nalai ahi. Chonsetna bol lhon a, nao nasuhmang kit lhon a le, chonsetna bana, chonsetna chungnung naluilut be lhon tina ahin. Hiche a chu, khatvei chonse a nao vop ihi ta jongle, Pathen koma ngaidam kithum a, hiche a chu inao joh chu, hitia chu ikivah a le phajo ahi. Konkhat in, ajachat ding deilou mana nao sulha ji ahin, ijachat ding deilou uva le apatna chu bolda hila pha ahi. Hitia nomtah nupa hinkho iman tah ahi jongle, chonsetna bana chonsetna luilut be sanga chu, mihem masanga jachatna ding chu gel thupi talouva, Pathen in eidalhah ding, Pathen gaosap ichan ding pa chu gel thupi ding. Ngaidam kithum a, mihem mai velouva, nao chu nei mama joh chu phajo nalai ding ahi. Hiche mana chu advantage lah a, nupa hinkho phat louva man ding tina vang chu ahi deh poi. Amavang abortion bol sanga, nao chu nei a, japi mipin eisei sei jongle, Pathen mai ve puma, Pathen koma ngaidam kithum pa joh chu, ahoija hoi, aphatna phat ahi ti pa chu itahlang nom joh a, ihin sei u ahi. Injo tengle, advantage lah nan chang nei uvinte, muthim, khojing, jan chom chu hoilai lai ana kimuto gei uvin nate. Hiche chu hilou ding ahi. Ale anina point a isei nom u chu, nao nei theina, nao neina, nao chungchang sei ihi jeh uva hin. Chutoh kisam kaiyin gasei kit leu hen. Mi konkhat in birth control, nao nei theina ho, naobu ho kha atan ding, ahilouva jat chom chom jong ibol jiuvin. Hiche hi nangin jong nana bol kha maithei ahi. Hiche thudol hi gasei kit leu hen. Alangkhat a chu hiche thudol hi seihahsa tah thil khat jong chu ahin. Bible thil chu ahile, mihem chu pung ding, leiset lodim ding ti ahi jengin. Cha le nao deilouna jeh a, numei nao nei theina, ahilouva nao nei thei talou dinga birth control, ahilouva birth kibol, ban kibol chu thil dih hi behseh lou ding ti achom lama iseidoh nom ahi. Tulai mi tampin ibol jiuvin, hiche thil vang chu hoi behseh lou ahi. Ahinla, itiham khat a numeinu ham khat chu nao avop kit le, ama hinkho chan geiya jong chu, ipi ham, boi thei ding dinmun ahi khah le vang, hinkho kihuhdohna dinga chu kibol hen lang hile, hiche chu hoimo pontin bol thei ahi thou nai ti hi kei ngaidan ahi, nang ngaidan ipi ham kahepon. Ajeh chu Pathen in mihem hinkho hi akhohsah lheh jeng ahi. Hinkho kihuhdohna ding tilouva chu bol louva pha ahi. Hiche sanga chu kisangkhatna thei dia nupa teni kihetthem tua, hichea chu amani a chu apha ding khat chu bol a phajo ding ahi. Tulai hi mi atamjon cha le nao tam adei tapon, cha le nao tamtah neiya semdoh joulou sanga lhomcha nei ding ti lunggel ngen ahitan ahi. Minu hinkho kihuhdohna dia birth control kibol chu Christian ethics dungjuiyin sibeh pontin, ahin cha lhom dei jeh maimai a ban kibol chu Christian khat dinga dihthei behseh lou ding ahi. Hitobang dinmun toh thei ihi tengle hin, Pathen in idinga aphapen eihetpeh u ahijeh a Pathen dong jing puma joh kalson jing angaiyin, eiman decision mo lah lou ding hi aphapen hiding ahi. Nao tampi tahtah alomlom a neiya vah joulou jong kium thou hi. Henge, nao neina ban imo bol sang uva chu, nao natam deilouva ahile, kisan khatna lou joh neh thei ham, nupa teni kah a joh kitimatna kihetthem to thei ham, hichepa joh chu bol a ngaito joh angaiyin, pura bon bol jing chu hung pha behseh lou ding dan ahi ti jong iseidoh nom uvin. Nanao nei theina dinga kum 5 kisan khatna naneh ding ham, kum 3 a kisan khatna naneh ding ham, hiche joh chu phajo ahi, pura bon bol changa kisan khatna joh chu neh chu hung phajo ding ahi ti jong hi ngaidan khat le, hiche chungchanga iga sei theiu hintin, abortion kiti ho, nao nei theina chungchang jat chom chom a isei nauva seikhel jong um intin, lunggel ngaito kibah lou jeh a khetkhelna jong umsah pou hitin, ama lunggel hiche in, kei lunggel hiche hi, ti joh chu ngaidan joh ilah khom lai diu ahi ti hi gel u hitin, comment section a nangin abortion bol hi chonset ham, chonset lou ham ti ipi ti nagel em, nahin sei thei ahi.